Peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Sekali tu aku datai nampung cherita Ajik seduai Ensimau enggau Ular Belalang. Tu renggat kedua iya lalu tu mega renggat ti iya kepenudi. Aram, aku mai kita tama ngagai dalam dunya Panggau Libau TV. Ajik ko jerita nyau lembut tulang iya. Ka iya nyaut tang nadai ga daya. Bejaku pan enda ulih ko jerita semina mata ajik aja ke nyau peli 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 kesap kesap mata tudah tuai bayam pemanah bujang ading ganggam kering. Tubuh tegap orang laki mua sigat udah enchuri ati. Ajik nyadi aku tu Bujang Ading pematau menua bunsu ular belalang penaju kumang dunya. Datai maku tuai ambai bini ngundang nuan ke udah lama dikayam mata sejeman jaga. Siang aku nyerupa ular belalang bisa. Tang malam aku datai tubuh nyeruga mensia rana. Aku meh ke siang tadi au ngunti nundi seduai endun simau lebuh seduai ke mansai. Nuan wai sulu udah matah ke bungai tajuk aku ba pun jalai seduai nurun mansai tadi. Tang engka nuan enda berati ke jari nuan. Udah bayam bungai burak. Engka nuan nyu tepejuh ati lalu rindu meda bungai burak nya dia denda berasai jari kanan nuan alu matah ke pating bungai nya. Datai nuan ba ai dia nuan lalu nganyut ke bungai nya. Nya tanda iya nuan udah ngambi tajuk bungai burak ari aku. Nyadi udah tu belama aku deka datai ngundang nuan ke dunya kitu wai ajik nyaga ngemata ke nuan pengujung ila nya baru aku deka mai nuan pulai laban nuan udah nyadi bini aku. Pia ku orang lelaki nya bejaku wai madah ngagai ajik. Tudah ajik nyaut enda kebut enda. Tang semina mata iya aja ke peli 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 rindang bayam penyigat Bujang Ganggam nya tadi gali nyendi ngerimbai iya gali singit dia. Bujang Ading iku melit pengerapit nyawa indu dara ada enda mawa ati orang indu tak asai ke merap udu lelengau. Ati ajik amat telalu labuh pengerindu tekala nya ku jerita. Alu beruntun bama amai, asai ke ka tekala nya gia lalu mai laki nya chadi. Enda tan ditenung perening iching mata Bujang Sigat au nyau berenyang ge tungkul sengayuh begadai ngumpul penyayau ngampuh ke lubuk ati puang. Aaa rebah meh batang melintang nanga bilat belayar mekenu seduai ngayah ke malam penuh pengingat. Betipan kaki beluit wi berendam mimpi nyura bintang ngebayam bulan madu penyayau malai pengerindu ati ditepan bungai lelengau. Merempau sayau enda mudah kabau taju bisa udah nyata datai nyengenda ba mua mata siku anak dara mensia. Dia demalam siti bekenya ga peda. Datai ga lelaki ngayap ajik ke iya. Malam siti datai ga lelaki nya tadi endang sigi pangan ajik. Nyau beminggu-minggu nya bekenya ku jerita, nyau bebulan-bulan bekenya ku jerita. Bujang Ading tu tak nadai ngelepa ke malam ngundang ajik ke iya. Penyayau udah ditanchang enda tebeleka agi enti siang pendiau ajik baka orang ke mamau. Mua ajik makin lama nyu makin puchat baka taya tang enti malam mua ajik dipeda naka pemajik utai. Bilik ajik peninduk iya. Anang nanya, ku jerita. Tang nyu bau sinang bau lang belama-lama. Tekadang, Ajik ngasaika tubuh iya belenying lichin, betis iya terit dipeda iya besingkap-singkap betisik. Peda mata Ajik aja laban mata udah kalihka antu. Tang orang bukai meda iya baka Ajik ngelama tu mensia. Enti maya Ajik mandi, lama Ajik mandi laban Ajik dikemata diuan laki ular belalang ba pendai din. Orang nadai ulih meda tang Ajik ulih meda dia meh seduai mandi berendam bepegai jari macham meh. Ajik nadai ati takut agi ku ular belalang nya ko jerita laban iya nyu nemu nya nang laki iya Bujang Ganggam enti suba amai meh iya takut tang diatu iya nyu enda sabar nganti ka betemu enggau ular belalang nya tadi. Nyu nadai entu meruan da pendiau ajik dipeda taja pia nadai ga pai ngindai seduai nemu ulah ajik ke baka nya. Enda berati ke ulah anak diri bai ajik uhh anak iru seduai iya. Enda ditata enggau penyayau tak lepas peda nya meh tudah ajik ti idup ngati kediri au nya meh iya tadi nadai bakih bukai semina ensimau aja. Ensimau ku nyerita nyu nemu iya. Meda ulah ajik nya bekenya nyu nyelai enda nyu jauh udah bisi ensur. Taja pia Ensimau enda gia memunyi laban semua utai ke nyadi ba ajik udah ditusi ke ajik memagang ngagai iya. Lalu Ensimau iya mega udah bedanji enggau ajik sigi enda madah ke orang bukai. Ensimau endang nadai jaku taja pan Ensimau tu indu ke manchal tang iya Enda mudah becherita ngapa nemu nyaga resia ga iya nya tadi. Ko jerita, mimit nadai meh sida serumah nemu ulah ajik nya ke baka nya. Nyadi pagi siti dia ajik tak ngasai ke tubuh diri tak bisi lain ne. Neh. Iya tak nadai pengawa bukai sepagi pagi nya ko jerita tak ti mutah. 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 Pama iya duduk belelak ari ke mutah nya tadi, alu engkual baru ga iya ka mutah sepagi-pagi nya ko cherita. Benung ngajik ke duduk ba dapur dia tadi laban ke nyau lemi tulang dibai iya mutah. Dia deh mata iya pejam tadi pala iya pedis. Nyandih ba tiang bilik tengah dapur iya. Iya udah berapi penama semua. Dia enda lama udah nya dinga rejat kaki indai datai ari bilik besai ke dapur ke gesa-gesa lalu nanggar kai. Tekenyit dajik tu tadi nanya iya. Nama utai indai? Kenyau ga gesah dipeda ku datai ari bilik besai nyin. Pia ku ajik iya angkat lalu bediri. Dia indai iya nyaut ga. Eh. Bisi temuai endo nya baru datai baru nudok kediri ba bilik besai kitai dia. Temuai dua iku madah kediri tesat ngagai apai di pengudah seduai pulai ngasu. Tumbuh lalu rembus pendai kitai dia nanya bala tadi ni uhh ruang bilik tuai rumah. Orang nunjuk keduai iya nya seduai mun napat ke bilik kitai. Pia, apu, ni gaya gamal nyadi indai, parai enti nya munsuh lagi indai. Pia ku ajik ga. Enda, ukai nya munsuh endu. Tak manah gaya gamal pendiau mua anak temuai dua iku nya burak, kering, tinggi, bejaku mega manah. Nadai seduai mai nyabur mai ilang peda ku. Tak tubuh muruh seduai iya. Pia ku indai Ajik ga madah ngagai iya. Meda pia tadi, dia Ajik tu enda puas ati iya. Iya deka nguji meda enggau mata iya ni pemanah gamal anak temuai dua iku nya munyi ke tusi indai iya. Tang baru ka nguji nyingkang kaki iya ngelawa bilik besai kin. Tang meh lalu enda nyadi laban iya nyau ngasaika kual ka mutah. Dia ajik palu pansut kujung tanju kin nya, kujung bilik kin. Lalu belawa lawa lawa nuju ujung bilik sida ensi mau. Datai ba dia. Peda iya pintu dapur sida Ensimau telenga. Iya alu nilik ke dalam peda Ensimau bisi bedapur benung ngarak-ngarak ke api baru udah kena iya uhh tenya temanduk ai. Dia ajik pan alu madah baru ga. Dia pan ajik pan alu mutah ngelawa tempuan sida Ensimau. Meda ajik nya mutah baka ke pedis sereta sakit. Udah ajik badu mutah. Alu masu mua iya dia Ensimau pan alu mai ajik berumban rumban-rumban niki ke sadau kin ngelawa alai peninduk Ensimau. Ensimau perlu nanya nama ga kebuah ajik tang mutah baka nya. Mua ajik pucat kelak da Ensimau. Dia ajik pan alu madah ngagai Ensimau pasal pendiau iya ukai mina pagi nya aja tang seminggu tu. Iya nyu ngasai ke engkual engkual bisi mutah mutah ku iya madah ngagi Ensimau. Apuu ajik mati nuan ti apai seduai indai nuan nemu utai tu ajik. Ngandung di nya ajik nemu di ngandung. Patut memua di nya pucat. Pia ku Ensimau nelai ajik. Nyadi seduai ke bejaku ba sadau tadi enda inggar laban nangi ke orang sepiak-sepiak tang bisi ninga utai ke disebut seduai iya. Nya maku tu lari ngagai dikitu mau laban nangi ke apai enggau indai ku nemu utai ke udah nyadi ba aku. Naka menti apai ku nemu mau. Nemu aku tu petubuh bisi beketu tang nadai laki bedau belaki. Mati meh aku tu tating apai dibuai apai kai ti ukai ina nemu pemangah apai ku nya mau. Tambah mega bilik kami din tadi bisi tiki temuai dua iku lelaki enda temu reni penatai. Nya meh aku tu lari agi dikitu. Pia ku Ajik madah ngagai Ensimau. Udah nya udah bejaku tadi peda Ajik pan tau nyabak ku jerita nye nemu diri empu udah betubuh bisi. Nya gendang buah pengerindu seduai laki iya Bujang Ading ngelama tu. Nadai laki iya Bujang Ading nemu iya udah bisi tubuh. Pia mega. Enggau apai iya. Apu anak nyabak diajik. Semua utai tu udah diatur Petara. Aku enda kala ninggalka nuan. Senang tusah, nuan tetap agi aku ajik. Aku tetap nulung nuan ni naka tekulih aku meh. Pia ku Ensimau ga bejaku seduai nyu beberap pegai jari nyu bela nyabak ke seduai iya. Pemuas mua seduai ke bedia tadi ku jerita nyu nyabak penama semua dia Ensimau bejaku ga. Bah aram meh tua meda temuai kita kin engka te orang bujang kini pama meh ambi ke bisi kontak aku legi ajik bukai dina nemu aku tu nadai tawing. Pia ku Ensimau ga madah ngagi aja sempat ga Ensimau tu nundi siku nya seraya ngasuh siku nya tuchum. Ninga pia seduai penalu nyau ga bejalai begadai-gadai nengah ruai nyekia belubah-lubah ngelawa pintu ruai sida ajik. Datai seduai ajik ba mua pintu, pintu bilik besai sigi agi tetukang enda ditikup. Maya nya, anak temuai dua iku nya tadi benung ngirup kupi duduk betunga enggau apai ajik ba bilik besai dia. Sereta meh seduai iya seretai tama. Dia lah anak temuai dua iku nya tadi pan lalu malik nguing ke mua meda ajik seduai iya ensimau. Sereta meh ajik enggau ensimau malik agi temuai dua iku nya tadi. Mata betentang mata. Dia diajik tak tepeda ke siku ari seduai iya lelaki anak temuai tadi. Ajik tak chukup iya balat tekenyit ati penapat ko jerita. Tak tegepang tak tedadang mati iya meda siku anak temuai nya lalu ngasai ke diri empu tak lebih tulang tak lalu ka luput tekala nya mega. Utai nya dia tenyu bepetir pusin-pusin dipeda ajik nya tadi au tepetang tegayam. Dia ajik pan lalu bepaut beberang ngan simau. Nyepi berang simau asai ke tarit dinyak ka ajik dia simau pan tekenyit. Meda Ajik tenyo lemi tulang nyuka luput. Meda utai baka nya, dia apai palu nanya. Lapa nuan Ajik? Pia ku apai iya. Tenyo besai nyawa apai Ajik laban ke tekenyit meda Ajik ke baka nya. Bedau sempat Ajik tu nyaut utai ku apai iya tadi. Dia dajik pan alu tejelepi alu luput enda tepadah kediri alu tegalik-galik ba bilik besai dia alu luput enda nemu utai agi. Indai Ajik nyu inggar munyi rejat kaki iya belawa ari dapur nyin tadi au ninga sida bilik besai dia begau ka Ajik ke luput enda tepadah kediri. Nyau dikira bisi setengah jam pia meh sida iya ngidup ke Ajik ke luput bilik besai ne tadi. Nya baru Ajik tu ngeleda. Indai iya lalu mai Ajik niki ke sadau ngagai peninduk iya kin ensimau. Dia agi iya enda pulai nguan Ajik nya indai nurun baru ga. Nyadi temuai dua iku nya tadi madah ngagai apai Ajik ka ngambi semalam seduai bemalam ba dia ku seduai iya. Pegila baru seduai ka mulai kediri laban bai kelalu lelak pengudah bekau seduai ke tesat ba kampung puang. Pia ku seduai iya. Apai Ajik nadai jaku bantah. Ninga seduai madah munyi nya. Ndai. Nadai ke dambi seduai berumban gigat. Belubah meh. Ni maya seduai dah lantang agi asai baru tau mulai kediri. Pia ku apai ajik ga bejaku. Udah nya tadi kitai nyu ngenang ajik ngung simau ba sadau din. Ajik. Nama kebuah nuan tak luput tepeda ke temuai dua iku nya? Pia ku Ensimau nanya Ajik. Itu amat gi ari tadi ka nanya siku nya. Ninga utai tanya Ensimau nya tadi Ajik pan lalu berengkah ga nyabak baru. Bah lah, iya nama ga pajuh nuan tenyo nyabak deh. Ukai aku bisi nganu nuan. Aku mina nanya aja laban ka nemu. Pia ku Ensimau ga sambil megai jari Ajik ke benung nukung nensam ke mua iya sesiku nyabak ba dia tadi. Lama Ajik enda nyaut ku cherita. Laban iya kati nyabak, Ensimau enda ga ngachau iya dia mih iya duduk. Kira meh nyudah tendur Ajik ke nyabak. Nya baru Ajik lalu ngangkat ke mua iya ga. Merening Simau lalu bejaku nyaut utai ku Simau nya tadi. Udah nya ajik nyaut Mau ti deka nemu siku ari seduai anak temuai nya iya nya apai ari anak ke benung dikandung ka aku tu Mau. Nya meh kebuah aku balat amat kenyit ati laban enda nyangka enda nyadang. Iya tan nyata nyengenda ngayan mandang kediri ba bilik kami dia. Laki nya meh ke nyadi ular belalang ke enggau tua betemu sehari nya maya tua ke mansai. Ingat limau? Nya mina karung iya aja enti ngayan kediri lebuh ba dunya kitai mensia. Mau, nya meh laki aku ke benama Bujang Ading. Apai ngagai anak ba dalam perut aku diatu. Pia ku Haji becherita madahka Ensimau sambil nyunggu sabak-sabak. Ninga munyi nya, Ensimau lalu merap ngaum Haji. Tang mati kutu meh tudah Ensimau ku jerita ninga jaku Haji. Laban Simau nemu pemangah apai Ajik nya bekeni enti apai Ajik nya nemu. Nyadi ingat kita aku madah tadi ukai ne indai Ajik enggau Simau nganjung Simau ke Sadau lalu Simau tinggal ba dia. Nyadi indai iya nurun. Nurun indai tu tadi lalu ke dapur kin lalu ngambi ai amai udah nya tadi. Iya lalu nyau ga ka niki ke sadau ke iya. Benung dindai ajik tu ka niki ke sadau baru setengah meh tangga sadau nya tiki iya. Dia dindai ajik tak ninga utai ke ditusi ajik. Iya pan. Alu enda nyadi ga nganjung ai ke ajik. Iya pan alu nurun baru. Dia deh maya aaa apai ajik tu ke bisi lepa enda berandau ngan anak temuai dua iku nya laban anak temuai nya madah diri empu ka gali ka tinduk ga ba ruai din. Dia deh indai ajik lalu ngangau ka apai ajik ke dapur. Ba dapur dia deh indai ajik nusi semua utai ke dinga iya tadi ngagai apai ajik. Nih. Nyadi malam nya dia deh siku ari anak temuai ke benama Bujang Ading lalu ngayap ngabas bini iya ke sadau kin. Datai ba penindu ajik dia deh Bujang Ading lalu gali ngimbai bini iya, iya lalu merap ajik. Maya nya ajik udah tinduk. Nyepi diri bisi diberap orang. Dani ga iya peda iya laki iya. Iya pan alu merap laki iya alu nyabak sambil merap Bujang Ading nya tadi. Ah dewai asi bini ambai emperuji ati penyanga nyawa aku ngelama tu. Umas menua nyabak wai bini tu aku bisi datai ngabas nuan. Aku ke datai kitu laban nyau sinu ninga leka sabak bini aku ngelama tu. Au nyu dui dui nyu rangai rangai didinga aku. Nyadi sebulan tu nama kebuah aku nadai datai ngabas nuan kitu wai ajik. Laban aku benung besalin kulit silui. Maya nya aku enda tau nandang ke dunya, aku enda tau bejalai laban maya nya kami benung ka beganti kulit. Nya kebuah aku nadai ayan, nya kebuah aku nadai datai. Pia ku Bujang Ading bejaku pia mega iya merap bini iya ngelap ai mata bini iya murus buk aji dia meh seduai iya gali ku jerita. Udah nya dia deh Bujang Ading pan nampung jaku iya baru. Ajik aku nemu nuan diatu udah betubuh bisi kebuah pengerindu tua ngelama tu. Nya kebuah Tembu aku beganti kulit silui, aku lalu datai kitu ngabas nuan lalu deka ninggalka pesan seleka dua. Nyema apai nuan nganu sereta nanya ke sapa laki ke enggau nuan beleman ngelama tu, lalu ngiga nanya sapa apai ke anak ba dalam perut nuan tu, nuan enda tau sekali madahka nya anak aku. Enggai ke nuan enda gayu. Ingat ke pesan aku tu wai asi. Anang ngirau laban aku meruan nyaga ngemata au sagi nuan ba baruh dunya tu datai ke anak tua da. Nyadi pegila kami duai petunggal aku ular tedung neka mupuk mulai kediri. Aku enggai mai iya lama. Nangi ke iya tak berubah iya lagi bebali nyadi ular lebuh ke duduk betunga kita bala mayuh ba rumah beruai tu. Iya nya lain ne nya mangah iya nya enti iya bebali. Pia ko laki iya madah ke semua utai ngagai aji. Nyu enggai meleka ke tudah ajik merap laki iya bujang ading ati iya sinu sayau lelengau rindu ke laki iya. Semalam enda tebeleka berap jari enggai jauh taja nasib ajik ditaju antu tang nama ga daya kati ku enggau deh. Sinu mengenang diri ke tinggal ke laki iya baru laban pegila laki iya ka mupuk pulai baru. Pagi nya udah ke sida makai pagi dia anak temuai madah kediri ka mupuk ngagai apai ajik. Baru udah ngelebus anak temuai nya tadi nadai dipeda belakang agi meresap ke dalam kampung puang kin kili kin. Dia dapai ajik lalu tama ke bilik. Maya nya Indai ajik dapur. Ajik ba sadau. Talung letup meh nyawa apai ajik betengah bilik besai ngangau ka ajik ngasuh iya nurun ari sadau nyin. Ajik tenyu getar-getar laban iya ke chukup takut ke apai iya nya. Nangi ke apai iya nemu iya benung betubuh bisi. Agi sekali apai iya ngangau bedau ajik ka nurun. Kesal iya takut nyu peluh tusur iya batas sadau din. Dia deh nyawa apai iya pan lalu meletup baru ga merak enggau naka pengingar-ngingar ba tengah bilik dia tadi. Udah nya baru ajik tenyu begadai gadai gadai nurun ari sadau nyin. Iya ke nurun nya tadi ku jerita tenyu getar getar kaki iya nurun nengah tangga sadau dia tadi ku jerita. Sereta ajik udah datai ba bilik besai. Dia ajik lalu duduk ga nyandih ba dinding bilik besai dia. Iya nensam ke mua iya laban uhh enggai laban enggai sereta takut merening mua apai iya. Apai ajik ko jerita tau chekak pinggang orang menua au benung bediri degi-degi bilik besai dia. Mua iya nyau mirah. Kesuh seput iya nyau munyi baka orang ke marut buah inya sema ku jaku pai pemedis ati iya. Meda ajik udah duduk dia nyawa apai meletup baru ga. Ajik dia nang ke bula ka aku deh laban kemari indai nuan lebuh ka niki ke sadau kin baru laban ka nganjung ke nuan ai irup. Dia indai nuan tadi bisi ninga randau seduai ensimau ba sadau din. Nama? Ama tubuh bisi deh ajik. Ama ngandung deh nya. Pia ku apai ajik. Ingar nyawa iya merak ajik nya tadi. Nah nya iya. Ukai encha enchi pemedis iya ku jerita te baka kitai ti baka kitai ke benung manduk ai ba dapur. Tak benung gegurak gesak nya benung melidih. Mata apai ajik tenyuk kuring sereta mirah melut. Nyawa iya nyeletup-letup datai di ujung setak dili dulu din didinga bala sida serumah. Nya meh ku jerita sida serumah tenyu pansut memagang keruai laban ninga nyawa apai Ajik ke merak Ajik ba bilik besai dia tadi. Meda Ajik enda nyaut utai ku apai iya tadi laban Ajik kati nyabak ba dinding dia. Iya nyu nukung merap patung iya nyabak sirut tudah tuai. Dia dapai ajik lalu merak iya baru ga. Sapa anak ba dalam perut inya ajik. Uji tunjuk ka dia ti nya kitai serumah bisi ngayap nuan. Padah ka aku. Anang temu nyabak nuan dia. Nama nunggai ku jamah lagi. Nuan anang madah ka aku nganu ngampang nuan. Pama nunggai ku bunuh. Pia ku apai ajik merak ajik ka pingan nyu ngentak kaki iya ba bila besai ba pemedis ati iya. Ajik ko jerita anang ke nyaut utai tanya apai nyu ngasuh balat gi gia tenyu dui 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 nyabak ba tisi dinding dia. Meda ajik tanya apai enda ati nyaut ari tadi. Nyu enda liat tudah ti apai ajik nya dia deh. Telu mansang maya nya tadi ku jerita alu ngelawa ngagai ajik ke agi benung duduk nukung sambil nyabak ba tisi dinding bilik besai dia. Telu tangkap iya ba pala ajik ti bebuk iya meh tauka enggam iya bebuk ajik laban buk ajik ke bauh alu dirit iya ajik nya pansut keruai kin. Nya meh tudah ajik ko jerita tenyu nyerauh ingar agi tudah ajik nyabak nyu rauh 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 nyepi buk pala iya pedis gaga apai baka nya. Pintu bilik besai ketenga mimit tadi pan lalu tumpu apai iya peda semekup bedentum je pintu. Datai ba ruai lalu tikau ke ajik nya tadi ko jerita nyu tudah ajik tenyu bebelat. Nyu telenta lenta lentang nyu bepusin nyu meluku tudah ajik dia nyu baka ngeju kutai ngapa mapai ne tadi tegali gali gali tudah ajik tengah ruai dia. Nyadi maya nya ko jerita ruai sida ajik sigi udah penuh bededat laban bala sida serumah. Mansang ngandak ke iya laban ke nyu bela tekenyit ninga nyawa apai Ajik inggar merak Ajik bilik besai dia pagi tadi. Mensia nyu benyanjak beruai dia sema ku jaku laban ka meda nama pengawa sida sebilik. Taja pia nadai siku sida berani ngelara apai Ajik nya. Anang ke ka ngelara. Merening mua apai Ajik pan sida enda berani. Sida iya menda merening Ajik aja. Bisi kedua nya betelai pangan diri kasih amat enda ajik wai gaga apai baka nya kasar amat apai enggau ajik nya pia ku bala sida iya betelai betelai. Nya padah ke tunjuk ke aku sapa laki enggau dek beleman sapa empu anak beperut nya ti kitai serumah. Pia ku apai iya. Iya perlu merening orang ba dia. Orang nadai bela merening iya. Enggai orang merening. Orang mela nensam ke mua memagang. Ajik lalu angkat ari iya ke tegali meluku tadi. Iya lalu ngenuduk kediri. Iya lalu nyandih agi iya ba dinding ruai dia. Merap pala patung iya. Nyabak meh tudah tuai buk enti berunsai buk iya. Au nya pedih meh tudah tuai gaga apai iya baka nya. Nyabak dui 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 ajik tu tadi orang merening ajik. Enda ga ajik tu nyaut asuh apai nunjuk ke sapa laki ke empu anak beperut iya. Nuan tu manak nadai guna. Bangat tang malu ka aku aja nuan tu idup dunya tu. Tak sai ka aku tating batu kaki di nya rendam tikau kai ke nawak ke dinya parai mati lemas. Abis malu mua aku tu laban ulah nuan nadai guna ke nya. Alai mindah nuan ari rumah tu nadai aku anak baka nuan nya anak andu anak jelu ngasuh ari kudi aja nuan nya. Alai jampat mindah nuan ari rumah tu mindah ke babas kin kepak da nyenda parai. Pia ko munyi nyawa apai Ajik. Amat te nadai ba ampun-ampun wai taja Ajik nya anak iya. Iya ke bejaku tadi tau bechekap pinggang iya ba tengah ruai nya. Au. Tudah Ajik dia mih duduk nyandih beruai dia. Iya nadai engkebut, nadai engkeretik, nadai nyaut. Takut sereta malu iya ku jerita. Dia deh indai ajik ke nyabak ari mua pintu duduk mua pintu tadi meda ulah aaa meda ulah laki iya ngaga anak indu seduai baka nya. Nyungka nya kelalu sinu meh nya. Iya alu ka angkat alu ka mansang ngaum sereta merap tudah ajik ke duduk nukung beruai dia tadi benung diperati ke orang mayuh. Tang bedau sempat mindai ajik tu ka mansang ke iya. Dia kelalu nguyang bapai ajik tu ngagi indai ajik. Iya perlu ka ngedar ke jari iya. Nuan anang beberani indai ajik. Pama nuan ngagai aku pantap lagi. Nyema nuan ngaum ngari ke anak tua tu anak entu anak jelu nya. Sama mindah seduai ari rumah tu anang diau ditu seduai. Pia ku apai ajik ga merak bini iya. Ukai anchi-anchi ke pemangah apai ajik ko jerita. Nganu takar ka munuh. Ninga jaku perak laki tadi alu surut ga indai ajik iya perlu tama ke bilik kin enggau sabak sabak din iya ku jerita dapur din iya. Chukup sinu mati sida serumah meda tudah ajik ngaga apai iya baka nya. Sida serumah alit ati nadai sida iya nemu. Ajik tu bisi pangan ngelama tu. Nadai ga sida iya nemu ajik tu tak ngandung tubuh bisi. Engka nya laban sigi nadai tusi mutai nya ko jerita. Nama dinggai angkat ngai mindah ari rumah tu legi. Legi pala dei pumpung pala gawa ke sepi iya. Pia ko apai ajik ga agi nganu siku nya. Ninga jaku apai iya bekenya ka mumpung pala iya. Dia deka lalu angkat tudah ajik tu begadai gadai gadai angkat ari tengah ruai endur ke nyandih tadi. Iya nyu semadi ka iya nyu semadi kaki iya ka nyingkang ko jerita. Orang berati ke iya memagang. Ninga apai iya muru iya, pansut gindai iya ku jerita. Lalu nyabak baru gindai enda ngasuh ajik tu mindah. Nama mutai ketemu dinya anak, ti dinya mindah legi kai nya bisi diau di babas din parai mati madi empa antu jelu empa jelu ke siga. Pia ku indai iya ga nyabak nagang ajik. Tang lengka nya laban ajik tu kelalu takut ku apai iya. Iya perlu angkat begadai-gadai nurun ke tengah laman kin. Tang baru terengkah kaki ajik ba tanah tengah laman dia pagi nya ko cherita. Dia deh enda mukai-mukai. Telalu gemisai hari ujan nyala pagi nya. Ajik ke bejalai nyingkang laban ujan nyala tadi mai ati ke malu, mai mua ke malu, mai ati ke pedis sereta ensiban. Abis mati tudah ajik au kaki tak nyingkang apa meh enda nemu kini tunga tuju kili kin tunga pejalai iya. Au. Nyadi bakih iya ensimau meda ajik tu kempang ninggal ke rumah sida iya. Dia iya meda orang bagi ke degi-degi bekaki lima da tadi nyengkaum indai ajik enggau apai ajik empu. Dia deh ensimau lalu berumban-rumban iya tama ke bilik sida ajik ke niki ke sadau lalu ngumpul gari ajik. Udah nya ensimau pan lalu pansut gari ujung bilik sida iya lalu ngelawa bilik sida ensimau. Datai ba dapur dia ensimau lalu ngawa berau dalam tajau. Au tak barang nama kena bayar meh. Baik iya magang beras tadi penama semua gari iya baik gari ajik pen deh baik iya. Udah nya. Dia den Simau pan lalu nurun berumban-rumban ngelaung ari ujung bilik nitih kajik kili kin. Pejalai seduai iya bedudi bedulu lalu bedau tetemu ke pangan diri di babas din kenu ku jerita. Rauh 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 tudah Simau tu ngangau kajik nadai gajik bisi taun. Meda pia tegar agi ke pejalai singkang Simau tu ngai kajik udah jauh ninggal ke aku ati iya. Tudah Simau nyabak sambil nitih bekau kaki ajik laban ajik ke dikangau ke nadai udah bisi nyaut iya. Nyadi Simau tu tadi nitih ke bekau abi pelepi jari ajik nya ke dititih titih titih ke iya tang iya kalu nadai meda ajik. Au. Sepagi pagi tengah hari nya tadi Ensimau tu ke nitih kajik ngangau kajik nadai ga siku nya bisi nyaut iya. Nyu majak tegar setegar kaki Ensimau tu tadi iya nangi kajik nyata tesat. Iya nangi kena temu kajik nya ku jerita. Nyu mua muas ke bejalai nyu lelak entudah tuai. Peda iya. Nadai agi bekau pelepi jari aji. Ooh tusah mati iya. Dia mih alu ngenduh ga ba bandir siti pun tebelian. Eh legi mupuk baru ke nitih ka ajik enda patut iya tebangat jauh endar dah ngejang pejalai tadi. Ngetu dulu ga aku belelak. Pia ku Ensimau ga sambil ngirup ai penema semua. Bandir tebelian nya besai. Nyadi Ensimau duduk mua ari kiba. Enda lama udah nya dia dipending Simau tak asai ke bisi ninga munyi orang. Dui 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 nyabak. Enda entu dinga endar apa pas dinga iya. Iya perlu nyingit-nyingit ke pending iya. Ari ni penatai nya ku ati iya. Pemuas muas ke Mending ke bunyi nya tadi dia deh baru iya nemu. Bunyi orang ke nyabak nya tadi datai ari sepiak kanan bandir tebelian nya. Laban ke Ensimau tu ke duduk ba sepiak mua ari kiba bandir tebelian nya. Dia deh Ensimau tak lalu angkat. Iya pan lalu bejalai nguing ke sepiak kin. Sereta iya datai ba bandir mua sepiak kanan tadi tan tekenyit meh tudah Ensimau meda tudah Ajik tenyo benung gali meluku sambil nyabak ba dindir. Ba bandir tebelian dia tadi. Neh. Apu nuan nya tadi pia ajik. Pia ku Ensimau. Alu ngelawa ajik. Au alu merap iya. Ari tadi aku nitih ke nuan jik. Enda ga nuan nemu nyaut maya ku ngangau. Pia ku Ensimau. Duai iya nyembela sama nyabak. Nasib nuan nemu nitih ka aku mau. Pia ku Ajik enggau sabak-sabak. Nai kati ga aku enda nitih ngedi de wai menyadi. Aku ga sinu meda di deburu apai dari rumah tadi. Tambah ke di benung betubuh bisi enda aku ngelak ke di kediri. Pia ku Ensimau ga duai berap nyabak ke. Kati kini di mau enda iya nganu di deh nitih ka aku nemu iya tadi di nurun. Pia ku Ajik. Nemu ini aku bisi aku madah ngiya. Iya tadi bisi dibilik. Iya meh ke iya tadi bisi dibilik. Meda aku ke tama ke bilik di ngambi gari di tadi. Iya lalu tama ke bilik kami kin ga. Enda iya nganu aku nitih ke di deh. Pia ko Ensimau ga. Aram udah nya umbas tua nyabak mupuk baru tua aram ngiga nuh alai tua ngenduh. Peda deh hari tu nyu lemai selemai tu udah. Pia ko Ensimau. Seduai lalu angkat lalu bejalai betunda udi. Enda nemu meh kini tuju kaki tak bejalai aja ko jerita. Bejalai seduai iya sebelah kampung puang neresa madang meresa madang resam niki bukit nurun bukit au sungai dipansa sungai dikechit dia deh seduai iya. Pat peda ke mayuh buah. Tunyu berintai-rintai baka ketusun orang ba atas tanah dia. Buah nya mansau. Selap ngena daun idup. Haa nya iya. Pama meh bisi ke dempa tua legi ngenyang ke perut tua. Pia ko Ensimau. Alu ka nyingkau buah nya ambi ke bisi dempa seduai iya. Baru ka reramang jari Ensimau tu tadi ka nyingkau buah nya betanah dia. Tang enda sempat alu tangkap. Tang meh bedau sempat meh Ensimau tu tadi nyapai buah nya dia da jari alu tangkap ajik ajik nagang iya. Mau anang deh mai buah nya. Nya tajuk remaung nya mau. Kena iya najuk kitai anak mensia. Remaung enda nganu mensia ngapa amat iya mangah tang enti kitai udah negu udah makai tajuk iya, iya deka nganu kitai mau. Peda deh suba bakih tua setangkai bini emparang suba. Nak nya iya mau nak ketegal kena tajuk remaung iya suba pia ku tusi sida nang aki ku suba mau nya utai ke kingat ka aku tu. Eh awak ke. Anang ngachau buah nya. Aram kin tuah bejalai kin agi. Pia ku Ajik alu narit jari Ensimau nya tadi. Enda meh tudah Ensimau nya nyadi ngambi buah nya tadi. Taja pen buah nya manah berintai rintai rintai ongkah orang batah daun idup. Pemua seduai ke bejalai dia deh seduai rembus bendur siti. Eh Ajik. Nama tu tasai ke jalai umai kita deh. Nepiak asai ke deh. Pia ku Ensimau seduai ngetung. Ajik lalu bereti bereti ku utai nya dia. Nai amai munyi ku nuan nya mau. Iya metu jalai nuju umai kami. Ku Ajik ga nyaut sambil alit ati iya. Duai iya pening pangan diri. Pia kalit ati, pia ga duai iya bisi sesenang ga lantang ga ati laban tetemu ke jalai umai sida aji. Oh enti pia betul meh pejalai tuju kaki tua tu wai. Aram tegar agi ke tua nyingkang. Pia ko Ensimau. Bejalai seduai iya ngagai ujung jalai alu rembus ba langkau umai sida aji empu. Temuda langgang dua taun sida aji. Nasib ga langkau umai nya agi meruan manah bediri teguh bedau tumbang bedau rebah bedau rubuh bedau buruk. Seduai iya pan lalu niki ke langkau kiya peda seduai tai langkau nya agi manah. Ari atas bukit nyin tadi. Dia deh siku ular belalang meratika seduai iya. Seduai enda nemu. Orang ke mai seduai nyingkang kaki seduai nikal pulai ke langkau umai ke baru iya nya laki ajik ular belalang. Sida enda bumai dia agi laban sida apai ajik nyu berimba ke endur bukai nyadi umai nya redas entadi nyu nadai di pumai agi. Mau. Ditu metua ka deh mau. Pia ku ajik. Ooh nadai bantah aku ajik. Ditu tua ditu. Amat bisi enu ngenduh. Eh duduk aja dek aku ngintu utai ketua aku berapi ketua. Pia ko sensi mau ga. Ajik lalu nepas nepas ngemas utai dia tadi sensi mau lalu iya berapi penama semua. Ko jerita dia meh seduai iya beridup belangkau umai sida ajik ti ampung. Ensimau tu nadai apai indai agi iya mina dibun ini enggau aki iya. Baru setaun Ensimau tu suba udah ada ke dunya dia apai enggau indai iya parai. Enda ka kitai nemu nama pemarai apai enggau indai Ensimau tu bala peninga nadai ga pengarang kitai bisi nusi. Nyerita ke pasal pemarai apai enggau indai Ensimau. Mina bisi dipadah ke Ensimau tu idup begulai enggau aki enggau ini iya. Nya meh Ensimau tu tati diri ngidup ke nya meh iya entadi nadai bakih bukai bebakih enggau ajik. Nya meh anak kempang ngelak ke ajik tu kediri-diri mindah ari menua tadi. Taja seduai iya idup ba langkau dia tang seduai iya. Enda merinsa ngidup kediri, semua utai bisi memagang. Lauk dalun, lauk daun babas bisi. Lauk jelu ai, jelu ba puchuk kayu, jelu ba tanah. Seduai nadai pungkang laban utai nya nemu tetumbuh te bisi ba dapur dia. Au, ibuh maku madah baka ni utai nya tu bisi kita empu nemu bala peninga sapa ke nganjung nya. Dia meh kandung ajik tu tadi nyudah manggai ba bulan ke semilan. Pagi siti seduai sama duduk ba tanju langkau dia, ajik lalu bejaku enggau Ensimau. Mau. Enti nyema aku lelang midang ninggal ke dunya tu lebuh maya aku beranak pegila lusa. Aku minta dik mau jaga kemata ke anak aku au mau. Engka naka tu aja tua begulai laban aku pen nyau ka mupuk ga nitih ke laki aku. Aku enda parai mau tang aku pulai ngagai menua laki aku. Dia aku engka dia aku deka bebali nyadi ular baka sida laki aku. Pemanah nuan. Nadai alai aku malas mau. Anak aku meh ganti tubuh aku ibun manah au mau anggap baka anak nuan empu menyela. Pia ku Ajik bejaku. Iya perlu nyabak ga megai jari Ensimau. Ensimau pan lalu siku-siku ga nyabak. Aaa dia digenap semilan bulan semilan hari bala peninga. Pagi nya Ensimau nurun nyawa ke sungai baruh kin kelangkau kin. Sebedau Ensimau nurun dia ajik alu pesan madah ngi iya. Mau ti nong pulai nyawa legi mai sempiar buluh tajam au. Pia ku ajik. Au meh ajik legi ku mantap buluh bilik pendai tua dia ga. Nadai ku lama lagi deh. Pia ku Ensimau ga. Iya ngadang diri laban ka nenemu ati laban iya meda mua ajik tenyu mirah pagi nya sereta nyu ensinat-ensinat ngetat ke perut ke pedis. Pulai Ensimau nyauk, iya perlu ngeleka ke labu ai ba dapur, iya lalu ngelawa ajik ke udah gali ke garing tengah langkau dia tadi tenyu sedanah ajik nya ka beranak. Mau nyempat agi ke di nyu ka beranak aku tu mau. Pia ku ajik. Bah. Kati ka aku enggau dik da ajik ukai ku kala ngintu utai baka tu. Pia ku Ensimau ga. Nyu ka kalat ngambi kain kin kia maya nya tadi enggau utai ka diguna tenyo baka tenyo sesalat baka ukui ka beranak. Eii nadai nya beleman deh mau tak paut nuan ke baruh perut aku legi ku neran kia awak ka anak ku nya pansut ari dalam perut ku legi. Udah anak ku ada. Tali pusat legi lalu tarit nuan. Tetak ba meruan geran iya mau. Udah nya baru nuan maut temuni aku. Anang tekenyit nuan legi au mau. Laban anak aku deka besapit. Tang ukai sapit mensia, tang sapit iya siku ular belalang mit. Ular nya menyadi iya mau. Nya meh ke nyaga anak aku datai ke anak aku besai tuai ila. Ingat au mau. Anang takut nuan legi meda seduai iya ada. Pia ku Ajik, Ensimau tunjuk kesap-kesap mata iya ninga Ajik madahka anak iya sapit tang ukai mensia tang nyau sapit enggau ular. Peda iya Ajik nyepeluh tusur. Ensimau pen pia mega nyau seput-seput nyepeluh tusur ga. Sereta meh Ajik madah paut diatu mau pia ku Ajik. Dia deh. Jari ensimau pan lalu maut perup ajik perut ajik nya ke baru begadai gadai gadai. Ajik tenyu bejemah amat iya neran ke anak nya pansut. Baka nya meh seduai dalam langkau dek ko jerita ajik neran ke perut iya ensimau maut perut iya ga tenyu pemuas muas nya tadi peda tepansut. Anak ajik ko jerita. Dinga tekela-kela nyawa anak ajik nyabak alu disambut ensimau enggau naka pengaga. Ajik-ajik laki anak nuan ajik pun naka penyigat gamal anak nuan ajik-ajik. Pia ko ensimau mantai ke mua anak iya ngagai ajik au nyu gaga deh ensimau tu. Dia deh ensimau lalu ngetas tali temuni anak ajik. Sereta meh temuni iya ada, dia ditang mesul alu pansut meh siku anak ular belalang ngembar temuni anak ajik. Tenyu chelum bekilat belenging. Anak ular ne tadi nemu ga lalu belubah lubah lubah ngelantar lalu ngimbai anak ajik nyeh enggai jauh ari anak ajik ku jerita. Nemu endar ga anak ular enti ngiga anak ajik. Tudah ensimau tenyo rangap rangap nenyo bengap bengap inya meda utai ke bangat nyelai baka nya. Ajik lalu minta dangkat ke ensimau ka duduk nyandih iya ka nusu ka anak iya. Tembu nya tadi dia ajik lalu ngulih ka ai tusu iya asuh iya irup uhh ular mit nya tadi ba sudu. Nemu ke ular nya ko jerita ngirup ai tusu nya. Kasih meh seduai dia anak anak nadai nemu utai naka tu aja maku ulih nusu ko seduai ti. Pia ku Ajik meda anak seduai ga garing bedia tadi selap ke ensimau ngena kain enggau sabak sabak. Iya perlu nyium anak iya. Anak ular enta alai purus iya ga. Neka penyinu mati ajik ninggal ke seduai menyadi tang pandak ga jaku naka tu aja meh kitai begulai ba dunya tu pia ku ajik bejaku enggau sabak-sabak. Tudah ensimau pia ga ngeletat ke agi nyabak mih iya dia meda ulah sida tiga menyanak. Tembu nya tadi, dia ajik pan lalu ngerebah ke tubuh diri ba gelegar papan langkau dia. Jari iya lalu reramang minta pegai Ensimau. Ensimau perlu megai jari ajik. Mau, mupuk dulu aku au. Jaga manah anak aku dua iku nya mau au. Aku nyerah ke seduai dua nya ngagai jari nuan. Jaga baka nuan nyaga anak nuan empu meh mau siru ke seduai iya baka nuan siru ke aku. Anang nuan irau mau. Ila tiap bulan kembung pun nama dia daku bisi datai ngundang kita tiga ila mau. Ti bisi ne nama aku mega datai ngundang dalam mimpi anang irau aku tetap nyaga ngemata kita belama mau taja tubuh aku nadai agi dunya tu. Ni penyamai ati dik meh mau. Ka dik diau langkau tu mai seduai iya ditu. Ka dik mai pulai ke rumah kin nya penyamai ati dik aku enda nagang. Udah anak aku besai ila nya baru nuan madah ngagi aki enggau ini iya tauka apai enggau indai aku ngambi seduai nemu nya uchu seduai iya. Ila da anak aku tu deka nyadi tuai nganti aki ba rumah panjai kitai din. Iya deka jelai rita tampak nama, iya deka kering tajam ati ulih ngempung kitai serumah. Mau terima kasih mau nuan ukai semina kaban aku tang nuan nyau asai ke menyadi tampung pala aku. Nadai lebih ari nuan ba dunya tu mau. Pia ku Aji madah ngagai Ensimau. Amat ta sama sesedan sesiku seduai nyabak dia. Ensimau nyu nyabak iya lalu merap Aji ari mit seduai ke begulai nyentuk seduai nyu sama bela dara nadai kala beserara ari pangan diri. Dini mati Ensimau enda sinu bala peninga. Tembu Aji ke bejaku munyi nya tadi dia ta. Inggar munyi ribut datai ari tuchung bukit nyin lalu nuju langkau seduai kia. Sereta datai ba mua tangga langkau tadi sepi tau berenyang langkau seduai iya. Malik ensimau ke mua pintu langkau dia deh tepeda ke siku ular belalang chelum besurak ke labu betanduk siti ba pala sai iya. Sema ku jerita besai ular nya. Sama mesai ular ke dipeda lebuh maya duai mansai suba. Pelik ngagai ajik peda iya kaki ajik nyu udah bebali betisi. Nyi kaki ajik nyu begembar nyadi siti enda nyadi dua agi. Lama agi panjai agi tubuh ajik lama agi nyu belenying nyu bekilat nyu betel nyu chelum nyu betisi kaki ajik tubuh ajik jari ajik mua ajik nya tadi. Peda enda lama udah nya ajik pan lalu bebali ambis nyadi siku ular belalang indu ko cherita. Enti mau dia mia duduk betengah langkau nya tadi tak tegenung baka empelekung mabuk ambuh au baka puyu mabuk keruh enda dapat bejaku meda utai nyadi ba mua mata iya chukup nyelai. Ular belalang ke ba mua pintu ke besai ne tadi pan lalu begadai-gadai ga tama ke dalam langkau ke iya. Lalu ngenung pala iya nunga anak ajik ke ada tadi. Enggau ulah belalang siku ke mit nya kali ngimbai tisi anak mit nya. Lama ular belalang nya ngenung meda anak mit nya tadi. Anak iya meh nya ko jerita. Udah nya iya lalu baka nemu ga lalu nyium kening anak mit nya lalu nyium ular mit ke mit ne tadi. Tembu nya tadi ular dua iku nya ajik enggau laki iya lalu nguing ngagai Ensibau. Seduai iya sama kenduk kepala enda lama ngagai Ensibau kira ke tanda meri terima kasih lalu madah ke diri nya ke penudi sida iya begulai. Tembu nya tadi dia diajik enggau laki iya ke udah bebali nyadi ular lalu begadai gadai gadai pansut ari dalam langkau lalu nurun nengah tangga langkau lalu meresap dalam kampung puang kin nadai dipeda ensimau agi. Nyaba meh tudah ensimau ku jerita kelalu balat tusah ati laban tinggal ke ajik ke udah ambu iya nyadi menyadi. Ensimau lalu ngambi anak ajik. Lalu berap iya, lalu diberesi ke apa nama semua balut ngena kain menya tadi. Nyadi ular mit nya seruran nitih kiba kanan nyau enda takut ensimau laban iya nemu la nya nganu iya. Au. Hari siti dia daki enggau ini ensimau bisi datai ari rumah nya ngundang iya kia. Tekenyit seduai iya meda ensimau tu. Tang mangku siku anak mit enggau siku ular belalang ke mesai indu tunjuk jari. Ndai udah beranak endu ajik pia mau pia ku ini iya sambil gaga ke anak ajik lalu merap ngambi anak ajik ne tadi. Aki lalu nanya nanya ke ajik dia ensimau pan lalu nusi semua utai ke udah nyadi semua utai ke dipadah semua utai ke pesan ajik agi iya. Tekenyit ga ati seduai iya. Uhh penyamai ati di tu mau ka dimai seduai pulai ke rumah. Ni ku di ti dinggai ditu ga di diau. Ba kami dua aki enda ninggal ke ti seruran bisi ditu belama ngundang ti. Idup ke meh anak ajik tu baka kitai ke ngidup mensia meh. Ngai nyadi ke kitai nganu iya ngemedis menyati ke iya enda ibuh ke iya laban iya enda nyerah ngagai dei. Anggap baka anak dei metu mau. Pia ko ini iya bejaku enggau Simau. Bala peninga cherita kitai ambis temu naka tu ngenyadi ditampung aku kujung ke agi laban pengarang kitai mina ngarang naka tu aja. Terima kasih ngagai kita bala mayuh ke udah mending cherita tu nyentuk ke ambis chukup manah amai. Channel Panggau Libau TV tetap taun 16 ngerinduka ati kita nombor satu ba ati kita semua. Nya aja ari aku betemu kitai ba cherita ti deka datai. Terima kasih. Bye bye.